Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнче республика аталанӑвӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнакан чылай пултарулӑх ҫынни ҫуралса ӳснӗ. Вӗсенчен пӗри Юрий Артемьев филологи ӑслӑхӗн докторӗ, профессор, литература тӗпчевҫи тӑван ялӗнче пулса ентешӗсемпе тӗл пулчӗ. Сиккасси пире сар хӗвелпе, кураксен шавӗпе кӗтсе илчӗ. Сумлӑ ентешне чи малтан ялти вӑтам шкула йыхравларӗҫ. Пӗлӳ ҫурчӗ тултан та, шалтан та хӑтлӑ. Кунта хуларилле мӗнпур меллӗх пур. Вӗренес килсе тӑмалла. Тарават шкул директорӗ Юрий Михайловича 80 тултарнӑ ятпа саламласа чӑваш йӑмри пек пулма сунчӗ. Юманана касан та вӑл малалла ӳсмест. Йӑмрана аҫа та ҫапать ӑна. Ӑна ҫиҫӗмӗ те ҫунтарса ярать ӑна. Тата хунавлӑ. Унтан касса пӑрахсассӑн пӗрех айккинчен тухать. Ҫавӑнпа та нимле йывӑрлӑхран та хӑрамалла ан пултӑр сирӗн. Сывлӑхлӑ пулмалла пултӑр. Лавккаран илнӗ чей ӗҫмелли ан пултӑр, ак ҫак Сиккасси территоринчи чи асамлӑ курӑксенчен хатӗрленӗ чай ӗҫмелле пултӑр сирӗн. Шкул ачисен аллинче ӑсчахӑн пӗтӗм кӗнеки пур. Ҫавра ҫулӗ тӗлне Юрий Артемьев ҫӗннине ҫырса пӗтернӗ. Унта литература критики, тӗпчев, ачалӑх ҫинчен ас илни. Шкула пуҫлани, кукаҫи утарта ӗҫлетчӗ те унта утарта нумай пурӑнни вӑл маншӑн питӗ хаклӑ. Вӑрман, ҫутҫанталӑк патне туртӑнаттӑмччӗ питӗ. Ҫавӑнтан ман питӗ шала ӑша кӗрсе юлнӑ ҫав ҫутҫанталӑк туртӑмӗ. Мана питӗ ҫутҫанталӑк ҫывӑх. Эп хам ҫутҫанталӑк ачи тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫав тери мана вӑл нумай парать. Эп пӗтӗм чун суранӗсене сиплеп ҫутҫанталӑк ытамӗнче. Унта эп хавхалану тупап, канап унта эп ывӑнни унта иртсе кать йӑлтах ман. Ял ҫыннисем ентешӗпе мӑнаҫланни кашни сӑмахпа утӑмра палӑрать. Унӑн пур енлӗ пултарулӑхӗ ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Хусан университетӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ. Унтан Мускаври аспирантурӑра, докторантурӑра вӗреннӗ. Шупашкара таврӑнсан Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче нумай ҫул вырӑс тата ют ҫӗршыв литератури кафедрин ертӳҫинче ӗҫленӗ Юрий Михайлович ӗмӗрӗпех ялта пурӑннӑн тап-таса та сӗтеклӗ чӗлхепе чӑвашла калаҫни пуриншӗн те тӗслӗх. Сӑпайлӑ хӑна вара яланхилех ентешӗсене ырлать, ял хавалне упрасси вӗсен тӑрӑшулӑхӗнчен нумай килнине палӑртать. Паллах, пирӗн Сиккасси вӑл хӑй халӑхӗ, чусти халӑх чусти ҫавӑн пек пирӗн. Юлашки вӑхӑтра ҫавӑн пек калаҫма тытӑнчӗ. Сиккасси вӑл хӑйне майлӑ культура утравӗ теҫҫӗ. Сиккасси хӑйне майлӑ культура утравӗ тени ку тӑрӑхран Анатолий Митов художник, Петр Чичканов ҫыравҫӑ, Геннадий Медведев чӑваш халӑх артисчӗ пек паллӑ ӑстасем тухнипе анчах ҫыхӑнман. Вучахне сӳнме памасӑр хӗмлентерсе тӑракансем, пулас маҫтӑрсене ӳстерекенсем, культура керменӗнчи ансамбльсемпе тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем тата, паллах, шкул. Унта ӗҫлекенсем ентешӗн пичетри пӗр сӑмахне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Тавтапуҫах ҫавӑн пек критикӑшӑн, лайӑх критикӑшӑн. Вӑл мӗнле каламалла, критиксем те тӗлӗнен пулма пултараҫҫӗ. Мана хама Геннадий Яковлевич Хлебников шана вӗрентнӗ. Тӗлӗнмелле ӑслӑ ҫын. Тӗлӗнмелле ӑслӑ ҫын. Вӑл ҫынна кӳрентерсе каламасть, анчах та питӗ лайӑх кӑна ҫитменлӗхе палӑртать. Юрий Михайлович ҫавӑн пекех. Вӑрҫӑ пуҫлансан ҫур ҫултан кун ҫути курнӑ Юрий Артемьевӑн ачалӑхӗ ҫутӑ чунлӑскер хӑй ӑна юмахрилле ӗлккенӗн аса илет пулин те ҫӑмӑл пулман. Пӗр класра вӗреннӗ тантӑшӗ шкула ҫӳренӗ тапхӑр, кӗнеке вуламасӑр пурӑнма пултарайман ӑру ҫинчен ҫапла каласа пачӗ. Паян виҫ кунлӑха ӑна парсана, тепӗр кун тепӗрне парсана ҫав пек вуласа ӳснӗ пӗр. Конечно, выҫӑ пулнӑ. Ухтӑрта Юрий Михайлович тоже ашшӗ пулман, амӑш тӑлӑх пулнӑ, пирӗн тоже ҫавӑн пек. Шкула пырсан ҫӑкӑр шӑрши лайӑх ҫӑкӑр илсе пыракансен ачасен ҫӑкӑр шӑрши пире сӑмсана питӗ лайӑх тивнӗ тесе. Тен, ҫав хӗн-асап витӗр тӳсӗмлӗн тухма пултарни ҫирӗплетсе хӑварнӑ та юман пек тӗреклӗ, анчах йӑмра пек аптраман Юрий Артемьева. Ӑсчах халӗ те пӗр кӳлӗннӗ турта хушшинче хӑй ҫине тиенӗ ӑслӑлӑх лавне хавхалануллӑн туртать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.